Painom muna. Natural water yan ha. Wow sila, wow. Galing bukbuk yan, natural water. Kerosene. Lalaki. Timonan kami na, timonan. Sabi lang. Oh, pwede yan. Itaas pa rin. Meron na itaas? Oo, kumakahaw na yung kay Boss Norman. No? Ayan, maapaw pa yung tubig. Oh. Ayan, kay Boss Norman. Ay, sana naman yung magpapauwi na kay Boss Norman. Oh. Pinapainom namin ibon nyo. Baka naman. Oh, ayan oh. Okay. Painom lang muna, painom lang muna. Taas, taas. Ayan, taas oh. Hindi na makakta, malakas tubig eh. Tat na sila oh. Wala pang tubig yan, boy. Lang. Unahin muna sa taas. Pababa. Maapaw yung tubig natin, maapaw. Hindi yan putas, umaapaw lang. Sobra yan, sobra. Yan, lahat yan, painumin natin bago kami tumakbo. Dito kami sa Timonan ng ating weather dito. Timonan. Lahat yan painumin. Okay na. Ayan ha. Good luck sa lahat. Good luck. Huwag papawi. Good luck. Pakain mo na. Mag-alas 10 na rin naman. Baka makasakay na kami dyan. Ayan o, Santa Clara. Parating. Pakain muna kami. Ito, pakawalan ba? Pakloban. Ayan, papakain na. Pakain mo na. Sila eh. Mamayang hapon, painom na lang uli. Sana dyan na sa kami makasakay, Santa Clara. Yan na oh. Sakto lang yan.
Mamaya naman papainom. Dito pa kami sa ano, hindi kami nakasakay dun sa dalawang barko. Ito pangatlo, baka makasakay na kami. Ayan, no, kasi dyan ayaw kayong pasakayin yung general na yan kasi kulog daw. Marami nagreklamo pa sa iyo. Dito baka pwede na kami rito. Taklaran naman yan. Ayan, painom na, painom. Kulang pa tubig. So, ayan na lahat yan, ayan na. Yeah, meron na. Pati ito, oh. Yeah, meron na lang. Tatlo lang yan. Oh, ayan. Painumin yan lahat, painumin.